Bible study kipan ding i hih manin ah i lungsimte siangthosak in ah, i hun le vaite apna a gingkhian ken kong nei dih a, i vekin ah i lungsim i vekin ah ki-ap dingin ah Jesu min tawh kizawn hang. Topa Jesu ka Pasian, tuni-in na biakbuk siangtho sungah na tate nong puak a, nangma thu sin ding ka hih manun ka lungsim hong siangthosak inla, ka ngaihsutnate uh hong hahsiang inla, nangma thute hong hilh inla, nangma thu a pulak ding ka nuntakna, ka kam ka mukte sathau nin thupha hong pia in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Tukik ni, lungdam hi. Tuni October kha 20, 2024 Bible study zom thei zel dingin ah hun pha hong pia Topa minthanna khempeuh tang masa ta hen. Tuni-in bang sinkhawm dingin hong kiging ka hi hiam cih leh, unknown tongue, kamtuam pauna, kamtuam pau, a kithei lo kamtuam pau, Lai Siangtho sungah om takpi maw, thu-um mite a dingin ah kitangsam mah hiam cih i bulkan thei, i thuklut theih zahzah in ah thuklut ding hi hang. Tua hi in ah Lai Siangtho mun nih khawng ken ei Lai Siangtho tawh hong sim ning, tua khit a ciang Mang Lai Siangtho tawh i vekin ah simkhawm dingin ah kizasak hang. Sawltak Lai Siangtho a lian 2, a neu 4, a neu 6 ciang hong sim ning in ah, tua khit tak ciang Marku Lai Siangtho zong sim lai ding hi hang. Pasian thu ngai ni. Sawltak a lian 2, a neu 4. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, Kha Siangtho in minam dangte pau tawh amaute a pau theisak hi. Tua laitakin biakna pawi sim dingin gam tuamtuam panin a hong pai Judah mi biakna hahkat mi tampi tak Jerusalem khua sungah a om uh hi. Hih huging a zak uh ciangin mihon tampi tak hong kikhawm uh a, hih Jesu thu a um mite thugen pen amau pau ciat in a za uh hi. Amau pau ciat ci ni leh, amau pau ciat in a za uh ahih manin lamdang a sa mahmah uh hi. A nihna Lai Siangtho Marku a lian 16, a neu 16 pan 17, Pasian thu ngai ni. Lungdamna thu um in tui a kiphum mi peuhpeuh in hotkhiatna ngah ding a, a um lo mi peuhpeuh in mawhsakna thuak ding uh hi. A um mite tungah hih vangliatna limte kipia ding hi. Keima hangin dawi hawlkhia thei ding uh a, pau dangte pau thei ding uh hi. Gul a lawn hangun bangmah ci lo ding uh a, gutui a dawn hangun zong bangmah ci lo ding uh hi. Cinate tungah a khut uh nga ding uh a, cinate a dam ding uh hi. Hih mun santakah pau dangte pau thei ding uh hi ci-in ah, hih version ah gelh in, ahi zongin ah version masate le Mang Lai Siangthote ah kamthak a pau ding uh hi ci hi. Tua in ah PowerPoint ah i muh khop a le Lai Siangtho mun nih sim ni in ah, Mang Lai in ah hih mun san ah i theihnop bulpi pen other tongues le his own language cih pen Greek ah glossa le dialectos a kici. Tua bel en nuam i hih manin ah Mang Lai Siangtho in ah i vekin ah simkhawm dingin ah Jesu min tawh hong zawn ning. They were, khat, nih, thum. They were all filled with the Holy Ghost, and they began to speak with other tongues as the Spirit gave them. Hih mun san ah other tongue cihna glossa cih Greek original kammal ah kigelh hi. A nihna the multitude cih i vekin simkhawm leuleu ni le, khat, nih, thum. The multitude came together and were confounded, because that every man heard them speak in his own language. Hih mun san ah own language ah dialectos cih Greek kammal kizang hi. I vekin ah Lai Siangtho sang naupang i hih loh hangin ah ei pau tawh kihilh ding i hih manin ah Lai Siangtho kam bulpite tawmkhat tuni-in ah gen kha ding hi hang, gentehna in glossa, dialectos, gibberish, Manglai ah gibberish, khiatna nei lo a kam paugawp nam, kamtuam pau bang mi hong muhsak, mi hong gensiatsakna pen gibberish cihte, tuate kammalte zong tuni-in ah sinkhawm ding hi hang. In ah kiging sinsen a thugen hi hangin i thugen i genkhelh hun tampi tak om in, nung nipi a ka gen zong ka genkhelh khat om maw? Olive hiang a kisatkhia, tua a hiang a kisatkhia pen Gentiles te ken ci kha in ah, ahi lo, Jews te ci kha in ah Gentiles te ka cih ding hi zong ka ngaih kik leh tua munsan ka khelh lam pen ken phawk kha in ah, thu ngun taka a ngai khol lote zong phawk kha khol lo thei in, ahi zongin ah thu pen bel takin a ngai dingin ah Jesu min tawh hong zawn phapha ing ei. PowerPoint nihna ah glossa a kici le dialectos a kici kammal tua hih danin ah a sin hi lehang. Sawltak Lai Siangtho a lian 2 a neu 4na ah amaute Kha Siangtho tawh kidim in ah pau dang pau, nam dang pau a pau theisak i cihna munah glossa cih kammal kigelh hi. Hih glossa cih pen bel a khiatna bang hiam cih leh khiatna tampi takin ah hong kikhia thei napi in ah, a huampi in ah mihing, ganhing, nuntakna a nei khempeuh i pau pen glossa kici hi. Glossa khiatna bang, pau nam khempeuh, ganhingte hong amau le amau kiho ahi ve. Pawlkhatte bang a nak uh tawh, pawlkhatte a ki tawh cih bang, amau kiho dan tampi tak om ahi ve. Ganhingte zong kampau nei mate, mihingte zong kampau nei, tua kampau a huampi in ah glossa kici lel hi. Mihingte zong hi. A ngah thupi penpen ah tua pau i a ma a, a kil a khit a pau pen thupi mahmah hi. Zo pau pen, ei Zomi pau pen grammar hoih tak kinei lo in ah, Zolai pen tan 4 ciang bek i sangah, kumpi sangah kisin hi. Ahi zongin ah Zolai hoih takah a pau thei ding, Zolai hoih takah a gelh thei ding pen tan 4 ciang bek a pha, Zolai tan 4 ciang bek a i sin zenzen hangin ah, lai paizia literature hoih takah pau dang tuamtuam tawh a sinte i Zolai gelh le pau dang tuamtuam a sin het lote Zolai gelh kibang het lo hi. Ka gen nopna bang, pau i cih pen ei pau ah a khiatna pen Zolai kigelhkhial ngei lo in ah, ahi zongah a ma le a khit a in a khiatna pen kilamdangsak mahmah hi. Gentehna in ah, gentehna hi a man. Philippi Lai Siangtho a lian 2 a neu 11na, 10 pan sim lehang, ni tawp ni tak ciangin ah, at the name of Jesus, Jesu khephungah, sorry, Jesu min ah, hak lela kipau khialkhial thei maw taw. Jesu min ah khuk khempeuh khuk dinin lei khempeuh in Jesu pen Topa hi a ci ding hi ci. Tua pen kuate ci hiam cih leh vantunga omte, leitunga omte, leinuai-a omte ci ahi ve. Vantung mite zong pa kha thei ding, a khial vantung mite zong pa ding, a khial vantung mite pau zong glossa hi lel hi. A man vantung mite pau zong glossa hi lel hi. Tua ciang mihingte kampau zong glossa hi lel hi. Hell khuk sung bangah thante, si lo di ci ve, thante zong pau kha dei ve, tua thante na lengin Jesu pen Jehovah hi ci-a pulak di zen ahi ve. Nuntakna a nei khempeuh mah in ah Jesu pen Topa, glossa, language, kampau ding hi. A nihna dialectos. Tuni ka lai tam pian in ah hong nawh pian ning ei. Pentecost ni in ah pawi sim mi tampi takte in ah tua Kha Siangtho a kibua, mi 120te tungah kibua ziahziah pen gamlumna a zak tak uh ciangin ah hong kikaikhawm uh in ah tua Kha Siangtho ngah a, Kha Siangtho tungtawn a kamtuam a paute i pau, amau i gam a pau nam ciat tawh za hi, cihna mun san ah language cih mah Manglai Siangtho a kizat hang, Sawltak a lian 2 a neu 4na le Sawltak a lian 2 a neu 6na ah Greek kammal a kibang het lo ahi ve. Dialectos ci-in ah, dialectos a khiatna bang hiam cih leh hopihna, thugenna, ahih kei leh a dang khat tung pan thu za, a dang khat tung pan hong kigen, a dang khat tung pan hong ho, hong kuppih cih lamin a khiatna pai hi. Tua ahih manin ah hih Kha Siangtho ngah kamtuam a pau mite kampau pen a kitheih lo pau hi ding maw, nam tuamtuamte pau ding maw, gen cian nai lo hi hang. Ang tuate pau pen pawisim mite in ah amau omna gamte i pau ciat tawh za hi ci mimal khat ciat in ah. A takah hih hong paite kuate, Jews te mah hi. Namdang tuamtuam pana hong pai Jews minamte hi. Jews minam nam thum om hi. Khatna ah Jews Israel minam a sit phadeuh nam nih le a lang om hi. Tuate kuate hiam cih leh Judah minam le Benjamin-te pen nam sit mahmah, tui hel lo a kisite uh hi. Amaute in ah Levi-te pen siampi dingin zang uh ahih manin ah Levi zong hih Judah minam a sit lakah kihel thei hi. Ahi hang Levi minam zong saklam gamah kihel thei veve, bang hang hiam cih leh Ephraim minam, Manasseh minamte ahi zongin, tua tak ciangin ah Dan minamte in ah amau a dingin siampi a uh leh cial thei uh ahih manin ah sum thalawh a a pai kawikawi namte, tua bang a si cial ding a ut nam pawlkhat om ahih manin Levi minam pen a sit taktakin kituat lo hi. Sawltak Paul in kei Israel minam lakah a sit penpen kei Benjamin suan ka hi lai a cihna pen tui hel loh cihna hi. Hih minamte pa hi. Samaria gam lama nam 10te zong pa hi. Tua tak ciangin ah Israel minam ahi lo Gentile-te, Israel minam a suak tawm proselyte Jews a kicite zong hih pawisimna pa in ah amau Jews pau zong thei veve uh napi in, Rome ten Rome pau zong thei veve napi in ah hih Kha Siangtho tawh a kidim mite i pau pen Rome khua pan hong paite in ah Rome gam pauna tawh za in amau gam omna ciat pau tawh za hi. Page thumna title suak ni. Tua hi leh Lai Siangtho sungah thu um mite sungah kamtuam pau unknown tongue a kici, a kitheih lo kamtuam pau om mah hiam cih ensuk ding hi hang. A phi pen om mah hi cih hi pah hi. Kamtuam pau kuama theih loh, ei a paute na lengin zong a khiatna i theih loh a omna thu i Lai Siangtho simna dena in ah kamthak in a pau ding ci ahi zongin ah a kician in ah i sim nai kei a, ahi zongin ah Sawltak a lian 2 a neu 38na ah, na vekpi un na mawhna uh kisik kik un la na mawhna uh kimaisak theihna ding Jesu Khrist min tawh kitipum hi leu cin. Na mawhna hong kimaisak dingah Pasian piakkhong Kha Siangtho na ngah ding uh hi cih tua piakkhong a cihna Greek lai a thupina tuni-in ah gen nuam hi hang. Dorian kici hi. I pianthakna dingah Kha Siangtho i ngahna pen Dorian kici hi. Kha Siangtho letsongte le i pianthakna dingah Kha Siangtho i ngah kibang lo hi. Tua pen tuni-in i tel ding thupi sa ing. Tui le kha tawh na piangthak ding hi, ci-a Jesu, Kha Jesu sungah piangthak a, i sungah Kha Siangtho letsong vantung gam i tunna ding, leitungah nasepna ding lo, siamna tuamtuamte ahi lo, suhcizu mia ahi lo, a thu suhcizu a kici. Special gift cih om ahi ve. Gifts cih om in ah tua pen nasep nadinga letsongte kici in ah, Korin masa sungah Kha Siangtho letsong nam kua om hi. Efesa sungah nam nga om hi. Tua tak ciangin ah Rom sungah nam sagih om in ah a kibang lo nam 19 om hi. Kha Siangtho letsong. A iangah hih i pianthakna dinga Kha Siangtho letsong pen tua nam 19te hi lo in ah, vantung gam i tun theihna ding ni tawp ni tak ciang Kha Siangtho hong kaihkhop dingte, i sungah Jesu Kha Siangtho pen Dorian kici hi. Unknown tongue lam gen ni. Tua Dorian a ngah Pasian piakkhong vantung gam hong tun ding, vantung gam hong lenpih ding tua Kha Siangtho i ngah khit tak ciangin ah Lai Siangtho sungah tua Kha Siangtho Dorian a ngah khempeuh, Dorian pen Kha Siangtho hi lo in ah letsong cihna maw, gift, S pa lo gip pen hih mun sanah dorian cin phawk ni. Tua hih Pasian Kha Siangtho letsong dorian a ngah khempeuh pen a kithei lo kamtuam pau hamtang uh hi. Den ciang zong gen ni na, Pentecost ni-in pau, a kithei lo kamtuam paukhia uh hi. Samaria khua mite, Cornelius, Gentile innkuante zongin ah Efesa khua mite Kha Siangtho a ngah tak uh ciangin ah kamtuam paukhia uh hi. Bang hang hiam cih leh gentehna in ah, Cornelius te innkuan bang Kha Siangtho a ngah lam uh kimu in ah kiza hi. A um peuh leng Kha Siangtho ka ngah hi cih bang hi lo hi. No, Kha Siangtho na ngah pen kuamah nang mu thei lo ding ahi ve. Damdam in a nuntakna ento ni, a Kha Siangtho gah in ento ni cih hi lo hi. Kha Siangtho na ngah lian pen a dangte in hong mu thei ding, hong za thei ding hi mawk ahi ve. Tua pen bang hang? Kamtuam pau cihna ahi ve. Tua hi kei leh a ngah le a ngah lo i kilamdang lo ding hi ve hang. Tua ahih manin ah hih mun sanah Kha Siangtho i ngah a kilatkhiatna pen kamtuam pauna a kithei lo kamtuam unknown tongue hi ci hi. A mai-ah hiah, a veilamah spiritual gifts ah tongue en ni. Spiritual gifts a kici ah letsong tampi tak min tua panah kamtuam a cih pen hih kamtuam pauna a kithei lo kamtuam unknown tongue a pau khinsa Kha Siangtho a ngah khinsate tungah Pasian in ah ama hoihsak bangin ah siamna tuamtuam pia a, tuate khempeuh mah siamna tuamtuam tawh a piak pen dorian kici nawn lo in ah charisma kici hi. Hih charisma khiatna pen Pasian a hehpihna tawh thu um mite phattuamna dingin ah letsongte pia cih a khiatna hi. Nang Kha Siangtho ngah, kamtuam in kilang, kamtuam pau, theih loh kamtuam pau na ngah khit tak ciangin ah pau dang tuamtuam siamna paute ngah kha thei. I vekin ngah tuan lo. Piangthak mi khempeuh, Kha Siangtho ngah khempeuh in ah a kithei lo kamtuam pauna tawh kilang hi hamtang hi. Tua a kithei lo kamtuam pau, a pau khinsate tungah siamna tuamtuamte kipia a, upna, itna, piakkhiatna, na lamdang bawl theihna, cina damsak theihna, pastor, evangelist, sia, laihilh sia, cih a tuamtuam uh tuate sung panin ah pau tuamtuam siamna tua a gen nuam hi hang. Nambat nihna ah gupna ngah nai lo, upna nei ding, mawhna kisik kik ding, Jesu min tawh kituiphum ding. Tua dorian gift, Pasian piak khong Kha Siangtho i ngahna dingin ah khatna, gupna ngah nai lo ahih manin ah upna i neih phot kisam. Upna i neih khit tak ciangin ah mawhna kisik kik, Jesu min tawh kituiphum dingin ah Kha Siangtho ngah ding hi. Ahi zong a langkhat leuleu ah tua upna nei khin, a mawhna kisik kik khin, Jesu min tawh kituiphum khin, Kha Siangtho a ngah khinsate tungah kamtuam pauna, kamtuam tuam pau siamna, a khiatna gentheihna cihte kipia hi. I telkak ding ut keng in ah gengen leng zong kician to lai in cin. Thumna, Kha Siangtho ngah cih kitelna hi kamtuam pau khia ta. Mi pawlkhatte in ah tua kamtuam pau cih pen Kha Siangtho tawh kisai kei inteh ci hi. Bang hang hiam cih leh mi khat peuh pen a ut bangin ah kamtuam pau a zuau tawh pau thei ding hi. Kamtuam pau zuau in kipau hi lo, sia la ba la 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 ci leng zong i kamtuam tawh kibang lel ve. Kamtuam pen kha hi lo hi. Kamtuam pauna zong Kha Siangtho hi lo hi. Ahi a, Kha Siangtho neite kamtuam a paukhiat lam kilang hamtang ding cihna hi. Initial evidence. Khatvei peuhmah amah i sawm ahi lo, amah i hanciam ahi lo, kamtuam paukhia hamtang ding hi. Kamtuam pau pen a tuh om thei ding cihna hi, kamtuam pau a nelten gen hi. Upna zong a tuh om thei lo tham hi. Jesu a um taktak lote zong ka um hi zong ci thei lua hi. Kamtuam pau bek a tuh om thei lo. Upna zong a tuh om thei. Lina, Kha Siangtho a ngah khempeuh a kithei lo unknown tongue ngah kim paukhia hamtang ding hi. Tua tak ciangin ah a pam lamah kha ngah khin ta, kamtuam pau unknown tongue ngah khin, kha letsong tuamtuam, pau siamna letsongte ngah cihna hi tua spiritual gifts sungah. An nunthang a pau khinsate in Kha Siangtho letsong khempeuh nei khin tuan lo hi. Ken Kha Siangtho nei khin ka hih manin ah Kha Siangtho letsong, Kha Siangtho siamna khempeuh nei ning cih bang om lo hi. Zani in ah Bible study ah Nu Vung Bawi in ah Philippi Lai Siangtho a lian 2na sungah Epaphroditus i cinatna hong gen hi. Sawltak Paul pen Kha Siangtho zang, Pasian zang mahmah in ah a mainuna leng tawh mi a dam ahi ve. A sih kuan tak cianga ama dinga Efesa khua mite in ah, Efesa, sorry, Philippi khuate in ah sawltak Paul nat vehna ding, thongkiatna a vehna ding sum khempeuh, a kaihkhop khempeuh a puak dinga sawl i, a sawl laitaka Epaphroditus pen Rome ah a ci nan si dektakin sawltak Paul in ah a ci damna ding thu hong ngetsak hang, dawng nawn lo, na lamdang piang nawn lo ahi ve. Na lamdang a piang ding pen ei deihna banga piang lo, Pasian deihna banga piang ahih manin ah Jesu in ah Nazareth khua ah na lamdang bawl lo hi. A innkuanpihte pianthakna ding zong na lamdang bawl lo hi. Pasian upna pianthakna cih pen ei mahmah in ah i deih kisam, i lunggulh kisam hi cih a hel nuam hi hang. Topa minthanna tang ta hen. PowerPoint lina taito zalzal ni. Dena ka gensa initial evidence a kici, Kha Siangtho na ngah le ka ngah loh pen na tungah kilamdanna, itna zong hi nai kei ei, sianthona zong hi nai kei ei. Kamtuam pau na pau ngei hiam, hi photphot hi. Picing khinsa khat, kamtuam pau na sung pan na pau nai kei le bel, you are doubtful. Lai Siangtho sungah Kha Siangtho a nei khempeuh kamtuam pau a pau lo khat zong om lo hi. Kha Siangtho pau, kamtuam pau na pau nai hiam? Ahih leh Kha Siangtho neite kam thakin a pau ding, Marku lian 19 neu 17na sungah den sim khin hi hang. Kuate kamtuam kam thakin pau? Pentecost ni-in ah Jerusalem khua ah mi 120te tungah Kha Siangtho kibuak tak ciang amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim in ah kamtuam a pau hi. Samaria khua ah thu um mite Jesu min tawh kituiphum in ah khat beek in Kha Siangtho ngah nai lo ci ahi ve. Thu um khin, Jesu min tawh kituiphum khin, Kha Siangtho kuaman ngah nai lo in ah hih thu Jerusalem a om Peter le Johan in a zak tak ciangin ah Jerusalem pan Samaria khua va delhto in ah Jesu min tawh a kituiphum khinsa thu um mite tungah a lu nga in, a lu tung uah khut nga in thu a ngetsak khit tak ciangin ah amaute in Kha Siangtho a ngah hi ci hi. A ngah lam uh kuan mu? Mitphial siam Simon in mu in ah lamdang sa mahmah in ah sum tampi tak sawltakte tungah lui hi. Ken zong mite lu tungah khut nga in thu ka ngetsak tak ciangin ah tua bang Kha Siangtho a ngah ziahziah theihna ding kei tua vangliatna hong pia in a cih tak ciangin Peter le Johan te in ah Pasian nasepna, Pasian vangliatna tua bangah sum tawh kilei thei ding hi lo hi, ci hi. Bang hang Simon mu thei in za thei hiam cih leh tua piangthak mite, Kha Siangtho mite, Kha Siangtho a ngah mite in ah kamtuam pau cihna hi. Muh theih zak theih a om cihna hi. Cornelius te ah den a gen khin hi hang. Efesa khuate, Samaria khuate mah tawh kibang in ah sawltak Paul in ah lungdamna thu um hi, lungdamna thu bucing hilh hi. Tua thu um mite Jesu min tawh kituiphum khit tak ciangin ah Kha Siangtho ngah nai lo hi. Kha Siangtho ngah nai lo ahih manin amaute lu tungah khut nga in thu a ngetsak khit tak ciangin Kha Siangtho ngah hi ci-in ah a mu kua? Sawltak Paul tawh a kikhawl ama nungzuite in ah hih mite giat a pha uh hi. A vek tung uah Kha Siangtho hong tung thak hi lo in ah Kha Siangtho a ngah mite kamtuam ah a pau lam uh, Kha Siangtho a ngah lam uh mit tawh kimu thei in ah bil tawh kiza thei hi. Page 5na tai zanzan pian ning maw? Hih kamthak a cih pen a kithei lo kamtuam pauna a genna hi. I gensa teng sungah kihel khin hi mah ta se leh Marku lian 16, a neu 16 panin 18 ciang simsuk lehang. Pentecost a lian, Pentecost ni-in ah, Pentecost ni le Cornelius te Kha Siangtho a ngah dan zia pen Sawltak a lian 11 a neu 15na Peter in bang ci hiam cih leh a cil lai-in ci ahi ve. A cil lai a gennopna bang, Pentecost ni-a Kha Siangtho a kibuak cil lai mah bangin ah hih Cornelius te in ah Kha Siangtho a ngah dan kibang lian hi. Bang hang tua ci? Jews Christian te in ah Gentile te in ah Kha Siangtho a ngah lam uh pomsak zo lo, um zo lo in, ang Peter in no nial theih hi kei, Kei nial thei kei, kei piak zong hi kei. Pasian in kilawm a sak bangah a piak pen kuan nial thei ding hiam? Amau Kha Siangtho ngah dan le en zong a cih lah i ngah dan kibang hi ci hi. Aw, Gentile-te Kha Siangtho ngah dan a tuam, Efesa te ngah dan a tuam, Zomite Kha Siangtho ngah dan a tuam cih bang om lo in ah, Jesu hanga Kha Siangtho a ngah mite ngah dan zia a vekin a kibang sisiat hi cih pen i gen phapai Topa minthanna tang ta hen. Page gukna ah gibberish cih a khiatna pen bang hiam cih leh khiatna nei lo, a deihna khat zong om lo a pau namte cihna hi. Lai Siangtho sungah gibberish cih kammal pen NIV ahi zong KJV, New King James Version te ah kimu lo hi. Lai Siangtho sungah om lo hi. Kamtuam pau pen dawi pau, phuahtawm pau hi ci-in a gente in ah, hih mite i kamtuam pau pen gibberish hi ci-in ah a kammal hong vawhsak uh hi. Kamtuam pau a nialte in ah, kei bang ban man ka hi ve, thei man ka hi ve, ka neu lai, a kum 2000 ma ciang hi, 95, pawl dangte ni, pawl dangte din gen ni ci leng, Sia Do Khup hong pianthak ma ama kammal zang ni. Sia Do Khup hong pianthak masiah, ei pawl pawl in lah pawl dangah thu gen ding hong kilet khan lo lo ahih ciangah amah bel a nuaipi hi in ah, tua pawlpi bup ah aman nuaisuk ahih ciang amah kilet khan ci ni. Tua masiahsiah i Zogamah Zomite in ah kamtuam pau gen loh, Halleluiah cih zong hong sang zo lo uh hi. Halleluiah khatvei cih bang hong sang zo lo in ah, en bang thumvei ci hamtangin, Sia Michael bang hong din nak le kua veng cihpih mate, nambat khempeuh tawh cih kilawm ei ci-in. Pu Bawi bang sagih vei hong cihpih in, amau khatvei cih nangawn zong hong san zawh lo en, thumvei, ngavei, sagih vei, Jubilee bang, Silver Jubilee le 25 vei cih hi lo hiam cih hi to lai in maw. Mi hong san zawh le san zawh lo thu khat in. Mite in bangbang hong gen zongin ah, Lai Siangtho sungah a kithei lo kammal, a kithei lo pau om hi cih pen gen phapha nuam ing. Bang hang hiam cih leh, giatna, last page. A kithei lo pau Lai Siangtho sungah omzia gen to lai ding hi a. Lai Siangtho lui pan pan ni in ah, a yang thuk lut kei ni in. Minute 3 bek om lai ciang maw. Tentan piak ciang nai cin di pen hih cetcet kisam in ah. Khat hi tengah maih tawi pek a hong ding tawm le lah tua tan gen uh cih thei lam lo maw. Ang i tentan pen sika ni photphot ei ciang a, a genten zuih photphot kisam e. Mun tampi tak a om ding hi phial mah ta se leh. Khatna Samuel masa lian 1 a neu 9 pan 20 ka sim tak ciang Hannah, Samuel i nu Hannah in ah Shiloh ah siampi omna thu a nget laitakin a lungsim khempeuh tawh thu ngenkhia in ah a muk phun suausuau hi ci. Siampipa in ah zukham na hiam, bangtan vei zukham ding na hiam a cih tak ciangin ah, kei pen ka zukham ka hi kei hi, ka lungsim khempeuh tawh thu ngen ka hi ci hi. Ama i phun suausuau pen kuaman thei lo hi. Lai Siangtho sungah kamsang sang, prophet schools, Samuel hong khankhiat a kipan om hi. Kamsang bangci banga, kamsang in cih sin uh hi. Thusuak nei dan khong sin ding ahi ve, taktak a ei i kihilh man nai kei ahi in maw. Sin ding hi. A kisin thei lo khat zong om lo. Hilh theih loh thu mite a nawngkai bek hi in ah. Koi tengah prophet sang om hiam cih leh, Ramah kamsang sang om, Bethel ah om hi, Gilgal ah, Jericho ah sang om hi. Tua ciang ci phot ni. Saul kumpi a suah ding tungin ah, ama kha tawh kidim in ah kamtuam pau hi, Kha Siangtho tawh kidim in ah. Tua tak ciang David a thah sawm tungin ah zong amah zong kha tawh kidim in ah am phelphul hi. David that thei lo hi. Kha tawh kidimte bel am phelphul pian mah hi. A pongman lo pian, leitung taksa mitmuh tawh a kibang lo pian mah hi mai veng Lai Siangtho sungah te am thethup uh. Hai cin pau zang ni aw. David, gen man nawn kei ni. Sawltakte hun pawlpi un ah Kha Siangtho ngah thak cilte khempeuh kamtuam pau mang khin uh hi. Tua a kamtuam pau uh pen Korin masa lian 14 a neu 2na ah ama pau pen kuamah mah in thei lo hi ci ahi ve. Bang hang hiam cih leh Pasian tungah thuthuk genin ah Pasian tawh a kiho hi. Ahi zong hih pen amah le Pasian kihona ding hi a, sermon ding hi lo hi ci hi. Preaching ding hi lo hi. Mi khatpeuh in ah mite zak dingin ah kamtuam pau tawh thu a genkhak zenzen leh a gei-ah a khiatna gen thei ding om hen ci hi. Kamtuam tawh preaching ding hi zenzen, preaching i cih pen bang, mi a mawhna kiphawksak ding, a piangthaksak ding, tha ngahsak ding hi in, kamtuam in i lungmangsak hi. Mipi vak lo kamtuam in, mipi vak lo a iang, mimal hong vak hi, mimal hong kipsak hi, mimal i kha hong cidamsak hi. Ahi zong i vek khempeuh in ah Pasian min phatna dingin ah kha tawh la ka sa ding a, theih tawh, theih la tawh la ka sa ding a, biak spiritual song ci-in ah kha tawh zong, kha late tawh Pasian min ka phat ding ci a man, Pasian min phatna ah i vek khempeuh in theih loh la tawh la sa i phat theih pen Pasian deihna tawh kituak hi. Topa in minthanna tang ta hen. Ka thu hong khup ning in ah minute 1 sung in ah. Thu um mite Jesu min tawh kituiphum hi. Thu um mite a mawhna pan kisik kikin Jesu min tawh kituiphum in, Pasian a piak khong Kha Siangtho pia in ah, Kha Siangtho a ngahte pen ama hanciam, ama bawltawm, a zuau ahi lo. A sung pan ah kamtuam pau khia hamtang ding hi. Na sungah kamtuam pau khatvei beek na pau ngei kei leh Kha Siangtho ka ngah takpi hiam cih pen nakpi takin ah na ngaihsut ding hi. Kha Siangtho i ngah hun, a hun ngak theih hi. Samaria khua mite in Jesu min tawh a kituiphum hangin ah Jerusalem pan ah Peter te hong paitoh ding, ni khat zong hi thei, ni nih zong, ni thum zong thei, kum khat zong hi thei. Na ngah masiah, Kha Siangtho na ngah masiah na ngak ding hi. Kha Siangtho na ngah masiah thu na nget ding hi. Sia Michael in tui luang gei khawngah, lui zeu gei khawng thu ka ngen, kamtuam ka ngah, ka ngen ngen ci ve. Na nget ding hi, ngen in hong kipia ding hi ci hi ven. Bang hang hiam cih leh ni tawp ni tak ciangin ah Kha Siangtho neite bek vantungah Jesu in la ding hi. Amen. Kha Siangtho i vek khempeuh a nei ding, Jesu i vankhua le tui-ah i vekin a paito ding Topa nang le kei hong deih ahih manin ah, ama Kha Siangtho tawh a kidim ciat ding Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Praise and worship te khutbetna tawh muak ziahziah ni.